gahuzamiryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41. Ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interineti kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Prudence Ngiyumva. Werewe hoteza amatwi BBC gahuzamiryango aho uri hose ku isi, kaze kuri radio, kuri Facebook live mu buryo bw'amashusho kuri bbcgahuza.com no ku mirongo migufi ya shortwave. Turi ingingo zinyiza amakuru turambura mu kanya kuri wa gatanu tariki ya 24 z'ukwezi kwa 9. Perezida w'u Burundi aravuga ko akarere k'ibiyaga bigari kugarijwe n'iterabwoba. Ni mu ijambo Evariste Ndayishimiye yaraye avugiye mu nama rusange ya Loni ku nshuro ya mbere kuvajya ku butegetsi mu mwaka ushize wa 2020. Ubusanzwe umwana avuka ku babyeyi babiri bahujwe n'urukundo, ariko ingaruka zo kurera wenyine zikurikira iyoyoka ryarwo n'umuzigo kuri bamwe mu babyeyi b'abanyarwandakazi babajyaranye n'abanyamahanga baburiwe irengero. Turashonje, twabuze amafaranga yo kwishyura inzu, nkamuhamagara nkabimubwira akambwira ngo azaza mu Rwanda ngakoreshe DNA ngo ntabwo amenya ko umwana nimba ari uwe. Turajya mu nkambi ya Kakuma muri Kenya kumva uburyo umwe mu mpunzi zahacumbitse afasha abandi kumenya ibibera mu bihugu kavukire bahunze. Abigenza gute? Nariyumviriye mbona yuko impunzi zikwiye kugira ngo zirabe amakuru aturuka mu bihugu byabo. Nariyumviriye ko nokora ikintu cyo kuba nobakusaniriza amashusho y'amateleviziyo avuye mu bihugu by'iwabo, ntibicare bari nk'ahantu nko mu mwobo. Muri baza muganga urasobanukirwa indwara y'agapfura ifata mu mihogo, utitera gute? Tega amatwi, ni mu mpera z'aya makuru ayobowe na Mark Niyonkuru. Ibi byose ni mukanya nyuma yuko Florentine Kwizera abanza kubagezaho incamake y'andi makuru y'ingenzi avugwa ku isi. Florentine. Urakoze Prudence. Yahere mu Buhinde aho abantu 4 bishwe, abandi 2 barakomereka barasiwe muri sentare mu mugwa mukuru Delhi. Igipolisi kimenyesha yuko umuntu akekwa yuko ari uwo mu mugwi w'inkozi z'ikibi yarasanzwe ajanywe muri sentare yarashwe nabo mu yundi mugwi mukeba. Inkuru ya Yogita Limaye mwishikizwa na Jean-Claude Mwambutsa. Gitender Gogi waregwaga icyaha cy'ubwicanyi wari umaze umwaka usaga muri gereza yari yazanywe mu rukiko rwo mu gace ka Rohini muri Delhi ubwo babiri mu bagize agatsiko k'agakeba barekuraga urufaya rw'amasasu. Aba ngo bari binjiye imbere mu cyumba cy'urukiko biyambitse nk'abanyamategeko bunganira abantu mu nkiko. Bwana Gogi ni umwe mu bishwe. Igipolisi kikavuga ko abantu bacyo batabaye bwangu bakarasa abagabye igitero ndetse bakicamo 2. Ibyabaye byatumye habaho kwibaza ibibazo ku mutekano mu murwa mukuru w'Ubuhinde. Abanyamategeko bamwe babwiye BBC ko hari bamwe binjiye mu cyumba cy'urukiko badasatswe uko bikwiye. Ntibiramenyekana niba ibyuma bisaka bishyirwa ku miryango byakoraga neza. Iperereza kuri iki kibazo ryatangiye. Umukuru w'umugwi ujejwe agateka kazi na muntu mwishira hamwe mpuzamakungu ONU avuga yuko ibiro vyiwe byasanze hari abantu barenga 500 baguye mu ntambara imaze imyaka 10 muri Syria. Michel Bachelet avuga yuko abo bantu barimwe abanyagihugu basanzwe n'abandi muri rusangi arabashoboye kumenyekana neza ibibaranga birimo amazina yabo, igihe c'amavuko naho bari basanzwe baba. Avuga yuko ari nkenegwa cyane kubika imyirondoro y'abaguye muri iyo ntambara kugira ngo bene bo baze bashobore gutunganirizwa. Mufasoni Bachelet avuga kandi yuko ico gitigiri kituzuye mugabo ko amatohoza abandanya. Sentare yo mu Hollande igeze ku munsi wa nyuma wo kumviriza imburano z'abantu baburiye ababo mu ndege yishira hamwe Malaysian Airlines MH17 yarashwe n'igisasu ca misile muri 2014. Abantu bose bari muri iyo ndege baciye bahasiga ubuzima igihe yarasigwa hejuru y'ikirere ca Ukraine iriko yerekeza Kuala Lumpur ivuye Amsterdam. Umuvyeyi yaburiye umukobwa wiwe muri iyo ndege yabwiye sentare yuko yifuza kuraba amaso mu yanda baregwa kugira ngo nabo bumve umubabaro n'agahinda yatewe nuko kubura. Abantu 4 baregwa no kuvuga Abarusiya 3 n'umunya Ukraine umwe bariko baburanywa batahari.
imburano z'uyu munsi zirangije ikiringo c'indwi zitatu ababuriye ababo muri iyo ndege baturuka mu bihugu bigera ku 8 bari bamaze bumvirizwa. Iyi mwumva ni BBC gahuzamiryango. Perezida Joe Biden aranegura abanyamerika banse guhabwa urucanco rwa coronavirus, akabagiriza kononera ubutunzi bw'igihugu no kuburizamwo igikorwa co kugwanya ico kiza. Igihe yatangaza ko abamaze guhabwa urucanco rwa Pfizer kabiri bazokongegwa urundi rwa gatatu rwo kubongerereza inkomezi, yavuze yuko bidashobora kwihanganirwa kubona hari abanyamerika bagera kuri miliyoni 70, no kuvuga icakane c'abanyagihugu batigeze bahabwa urucanco rwa mbere. Yavuze yuko ibi bituma ubuzi butakara kandi bikagira n'ingaruka ku magara y'abantu muri rusange. Asaba abanyagihugu gukora ko bashoboye kugira ngo ibintu ntibisubire hanyuma yuko bimeze muri kino gihe. Yabahamagariye kwima amatwi batanga amakuru y'ibinyoma kuri urwo rucanco. Kuri bibereye kandi ndategera ko hari amakuru menshi y'ibinyoma babasusemwo. Egera abantu mwizeye, abantu bicandagishije mubabaze, hanyuma mwicandagishe. Nimubigire gusa kuko ari jewe ndabivuze. Umviriza ugusemerera ko abanyamerika baticandagishije baryamye ku bitanda mu bitaro basa mu mwuka wa nyuma. Kandi nuko nyene bimeze koko twari bibonye kuri televiziyo. Bati iyo menya nkicandagisha, iyo menya. If only. Muri Afghanistan, Nuruddin Turabi, intagondwa y'umutaliban ari mu bategetsi bayo bo hejuru, yavuze yuko bagiye gusubizaho igihano co kwica no guca ibikonjo abo baciriye imanza nk'inkozi z'ibibi. Nuruddin Turabi asanzwe ashinzwe amabohero yabwiye iyandikiro ry'amakuru Associated Press yuko ku butegetsi bushasha kwica abagiriwe n'ivyaha bitazobera ku mugaragaro abantu barorera nk'uko vyahora kera. Yavuze yuko guca abantu ibikonjo bihasha kandi bifasha ku mutekano. Kare umushikiranganje ajejwe umutekano mu kiringo c'imfatakibanza Mullah Mohammed Yaqub yari yihanije abagwanyi biyitirira idini rya Islam abagiriza ico yise kwihora kudakurikije amategeko. Ayo majambo yiwe akurikiye amatohoza yakozwe ku bataliban yasanze bakora ubwicanyi ku banyagihugu basanzwe n'abasirikare bamaze kwishikana. Nangirize muri Uganda aho video yatangajwe ku mbuga hwaniro muri ico gihugu yerekana umushinga amateka wo ku ruhande rwo atavuga rumwe n'ubutegetsi Muhammad Segirinya afatwa mpiri n'abantu bitwaje inkoho kandi biyoberanije mu maso mu gihe yarakire kugwa asohotse ibohero. Abamufashe baboneka bamutwaye mu modokari yera bamukura kw'irembo ry'ibohero rya Kigo. Numwe mu bashinga amateka babiri bafashwe mu ndwi iheze basanzwe bayoboka umunyapolitiki atavuga rumwe na leta Bobi Wine, bakaba baregwa ubwicanyi bumaze iminsi buvugwa mu karere ka Masaka mu manuko bw'igihugu bukorwa n'abantu bitwaje imipanga. Uburanira Bwana Segirinya avuga yuko yarafunzwe ku mvo za politike akaba yararekuwe by'agateganyo. Prudent. Murakoze Florentine Kwizera kuri iyo ncamake y'amakuru ya BBC. Ikaze ku makuru arambuye duhera muri Syria aho komiseri mukuru ushinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu muri Loni Michelle Bachelet avuga ko ibiro bye byabonye umwirondoro w'abantu 350,209 bishwe kubera ingaruka z'intambara muri Syria kuva muri 2011. Musore mugenzi wanjye Florentine Kwizera mu kanya mu makuru y'ingenzi yaramaze kuvuga ko ari abantu bagera ku 500. Yavuze ko uyu ari umubare utari igiteranyo cyose nyuma yuko abantu bishwe muri Syria muri icyo gihe, kandi ngo akaba akazi ko kumenya umubare nyawo w'impfu kagikomeje. Iyi mibare irimo abasivile n'abatari abasivile. Inkuru ya Bethany Bell muri imva mwishwi rya Robert Patrick Misigaro. Michelle Bachelet yavuze yuko ibi biharuro bishasha birimwo gusa abantu bashoboye kumenyekana hamwe n'amazina yabo yose, hakamenyekana itariki bapfiriye ko mu kibanza kizwi. Umuntu arenga umwe mu bantu 13 bishwe n'umugore, kandi hafi y'umwe muri 13 n'umwana. Bwinshi mu bwicanyi bwatohojwe bwabereye mu karere ka Aleppo. Ubwicanyi bwinshi bwaranagaragaye mu bice vyo hanze y'imiji ya Damas na Homs.
Madame Bachelet yashimangiye yuko ibi bitigiri biri munsi y'igitigiri nyacyo cy'abasize ubuzima mu bwicanyi bwo mu ntambara ya Syria, akavuga yuko hakiri byinshi bikenewe gukogwa kugira igitigiri nyacyo c'imfu kimenyekane. Yavuze yuko gutohoza kuri izo mfu ari vyankenerwa cyane kugira haboneke ababibazwa. Nyuma y'imyaka 6 nta makuru w'u Burundi ugera muri Loni, Perezida Evariste Ndayishimiye yaraye ateye intambwe mu migenderanire n'impande zombi zimaze igihe zirebana y'ingwe. Mu ijambo rye rya mbere yaraye avugiye mu nama y'abakuru b'ibihugu ku isi ku cyicaro cya Loni i New York. Perezida Ndayishimiye avuga ko Burundi bumaze gutera intambwe iboneka kugira ngo busubire kubona umwanya ububereye mu ruhando mpuzamahanga. Yanavuze ko kandi akarere Burundi burimo kugarijwe n'ibikorwa by'iterabwoba biteye inkeke iterambere. Imigenderanire hagati y'u Burundi na Loni imaze igihe yarakomwe mu nkokora n'ibyo umuryango mpuzamahanga unenga abategetsi ko inzira y'uburenganzira bw'ikiremwa muntu ikiri kure. Ibirego Burundi butemera. Premier ku magenge mugenzi wanjye yakurikiranye iryo jambo rya Perezida Ndayishimiye ari Nairobi adotegurira inkuru. Isanamu n'ijambo vya Perezida Evariste Ndayishimiye ahagaze imbere y'inama ya bose ya ONU ku cicaro gikuru caryo i New York bizokwandikwa mu mateka yiwe n'ay'igihugu yiwe, kuko n'ubwa mbere ahagarara muri ico kibanza kuva ashitse ku butegetsi mu mwaka uheze, ariko na cane y'igihugu kuko hari haheze imyaka irenga 6 atamukuru w'u Burundi agiye kuhavugira ijambo. Iyo myaka yose yari iheze leta y'u Burundi n'iryo shirahamwe batarabana ryiza. Abantu baracibuka imyerekano yo kwiyamiriza ONU leta yagiriza gushaka guhonyanga ubwigenge bw'u Burundi kuva hadutse impari n'intureka zijanye n'amatora yo mu 2015. Ingingo hafi zose ONU yafatiye u Burundi ku bico gihe leta ntiyigeze izemera, harimwo n'umugwi umaze imyaka 5 utohoza ku mabi yakozwe muri ico kiringo gushika ubu. Mu ijambo yashikirije yavuze yuko mu bihanze u Burundi n'akarere harimwo ikibazo c'iterabwoba. Aho yadomye urutoke ku migwi nka Red Tabara na ADF ishingiye mu buseruko bwa Kongo, yibutsa ko amakungu ataho azosigira iryo terabwoba hamwe atofasha kurirwanya. Umukuru w'u Burundi yavuze kandi ko iyo migwi y'iterabwoba ironderera abagwanyi na cane mu rugwaruka rwugarijwe n'ubukene, ubushomeri hamwe no kutamenya gusoma no kwandika. Aho rero Perezida Ndayishimiye avuga ko yiteze gufashanya na ONU urundi rugamba, avuga ko Burundi busigaranye urwo kurwanya ubukene. Kuba rero Perezida Ndayishimiye yaraye asubiye gushikiriza ijambo ahagaze muri ONU ni ikigabane gishasha yuguruye mu migenderanire n'iryo shirahamwe n'amakungu rihagarariye. Hasigaye kumenya ingene ONU izovyakira bivanye nako kahise ko kutarabana ryiza iyo myaka yose. Premier ku magenge, BBC gahuzamiryango, Nairobi. Urakoze Premier ku magenge, iyo nkuru yabitugejeje ku isamo yazi buri minota 18 mu Rwanda no mu Burundi. London ni 11:42. Iyi ni BBC gahuzamiryango yumva no kuri Kisoro FM muri Uganda ndetse no kuri bbcgahuza.com. Kuri Facebook uratwumva nature mu buryo bw'amashusho. Mukanya turageka ko makumva ko impunzi zo zumva makuru yo mu bihugu byazo. Ni Prudence Ngiyumva. BBC gahuzamiryango Igoma ni kuri FM 93 n'ibice 8. Duhere mu Rwanda reka ubusanzwe umwana avuka ku babyeyi babiri bahujwe n'urukundo, ariko siko buri gihe urwo rukundo ruramba. Kutarerwa cyangwa kutemerwa n'ababyeyi bombi bigira ingaruka zikomeye, kenshi bikakubitiraho umubyeyi w'umugore wita ku mwana kuva kivuka ndetse kandi akabyongeraho kuva akina mutwite. Bigakomerera kurushaho rero iyo ababyaranye baburanye badasangiye igihugu cyangwa umuco. Mu gihe mu Rwanda hakomeje kugaragara ikibazo cy'abana bavutse kuri ubwo buryo, umuryango wa Association des Métis du Rwanda AMIR mu mpine uratabariza abanyarwandakazi babyarana n'abanyamahanga ntibabafashe kuri abana babo. AMIR avuga ko hari abakobwa benshi batewe inda n'abanyamahanga baje gukorera mu Rwanda bakagenda batamenye ko aribo babyaye abana ndetse ntibemere no kubitaho nyuma yo kuvuka. Mugenzi wacu Jean Claude Mwambutsa yasuye bamwe muri abo babyeyi adutegurira inkuru ikurikira. Bamwita umuzungu, abandi bakamwita umushinwa, ubundi bakamwita umuhinde, mbega bamwita amazina y'abanyamahanga atandukanye. Rimwe na rimwe usanga Ankera Janine, umubyeyi imyaka 26, ni umwe mu bakobwa barera bonyine abana babyaranye n'abanyamahanga. Janine avuga ko yabyaranye n'umugabo ukomoka mu gihugu cya Turukiya wari waje mu Rwanda ku mpamvu z'akazi. Kuri ubu umwana we w'umukobwa agize imyaka 3.
se w'umwana ngo amwemerera kuzamufasha kumurera ariko abanje gukoresha ibizami by'amaraso gusa ngo kabasanga igihe gikabije kuba kirekire. Turashonje, twabuze amafaranga yo kwishyura inzu, amuhamagara nkabimubwira akambwira ngo azaza mu Rwanda ngo akoreshe DNA ngo ntabwo yamenya ko umwana nimba ari uwe. Amubwira ati basi duhena dukeya two kurya, nkategereza ko ayampa amafaranga nkayabura. Janine kimwe na bagenzi be ntibakunze kuvugwa kuko abakunze kumenyekana ni ababyaye mu gihe cy'ubukoroni, ubu abana babo nabo bakaba bamaze gusaza. Bwana Alain Numa, umugabo w'imyaka 45, nawe yavutse ku babyeyi badahuje ibara ry'uruhu. We ngo ntiyagize amahirwe yo kumenya se, ikintu cyatumye ashaka gukurikirana ubuzima bw'abana agashinga ishyirahamwe rirengera uburenganzira bwabo Amerwa. Barakundanye yego, bamaranye ibihe, ntamenye ko asize umwana. Yabimenya amaze kugera ati ntabwo ari jyewe. Umwana yajya kuvuka agasanga umuntu yamaze kugenda. Na mbere usanga n'ubuzima bari babayeho si bwiza, ariko rero hazamwe umwana bigapfira rimwe. Ugasanga nabo barafatiranwe muri ubwo buzima bubi bari barimo, ariko nawe akongera akareba ati ese ni umuzungu, akabazi ko umuzungu wenda ari umuntu yamumarira ikibazo yari afite, ariko ntamenye none yuko arimo kukimwongerera. Ivan Mugisha umaze kuzuza imyaka 16 yamaze igera kuri 14 yose adarashobora kumenya se w'umudage. Mbyemerewe na nyirakuru wamureze, naganiriye nawe. Nakuze mbona mama, mbona nyogokuru, ariko nkagira ikibazo cyo kubabaza ese papa wanjye ari hehe. Fata umwanzuro njya muri ambasade gushakisha amakuru ye. Icyo gihe barambwiye ati ngo kugira ngo tugufashe nuko agomba kuba yarasize yaranditse urwandiko avuga yuko akwemera. Kubw'Imana 2020 mu kwezi kwa 7 tariki 15 barambwira ati ngo papa wawe yabonetse, turavugana, arishima, turarira twese. Haza kubaho ikibazo cy'uko ashaka kunjyana, ariko ngomba kubanza kwiga ikidage nkakimenya neza kandi nkarangiza segondere. Kubyakira byabanje kungora, ariko kubw'amahirwe kandi ndacyanasenga Imana arigeze apfungurira amarembo nkamubona amaso ku maso. Uyu mukecuru biboneka ko ashaje cyane, avuga ko atorohewe no kurera uyu mwana w'uruhu rudasa n'urw'abaturanyi. Niba minerivare ibonetse singira icyo mwambika cyiza, aharara mukorera ubuvugizi aba bana, mubavuganiye n'utarabona se amubone. Nshaka ko nazi gitahukira umwana atakira, nta munani mfite nzamuhaha akagenda agashyikirana na se. Uwimana Liliane ni mubyara wa Mugisha, we avuga ko yabyaranye n'umwongereza nubwo baherukana ubwo. Kuri ubu umwana babyaranye yise Hope amaze kuzuza umwaka, akibaza uko azamenya se atanaza amazina. Yaje mu Rwanda, yambwiye ko yaraje gusura, gutembera, nta bindi birenze yambwiye. Papa uriya mwana nge nta rubanza akakanya mucira, kuko ntituragerageza kumushaka ngo tumubure, nta nubwo turanamubona ngo mbimubwire amuhakane. Umuryango Amerwa uvuga ko aba bana bakwiye kwitabwaho bakiri bato, kuko bashobora kuzaba ikibazo mu gihe bakura batazi inkomoko yabo. Ku ruhande rwo kwa se ntibamwemera, ku ruhande rwo kwa nyina bakamwita ikinyendaro, ugasanga umwana abuze aho yegamira. Tubanze tubagarure, kuko kutagira aho wegamira ariyo manque ya identité, nabyo biba ari ikibazo. Bagombe basobanukirwa ko ari abanyarwanda, ko bafite uburenganzira busesuye ku Rwanda, n'ibindi bikurikira by'uburenganzira bw'umwana bikaza. Agomba kwiga, agomba kuvuzwa, agomba kumenywa, agomba no kuganirizwa. Kugeza ubu imibare y'aba bana ntiragaragazwa, cyakora ngo si bakeya kandi bagakomeza kwiyongera uko iterambere ryiyongera, ndetse n'abanyamahanga bakabona impamvu nyinshi zibazana mu Rwanda. Jean-Claude Mwambutsa, BBC gahuzamiryango, i Kigali. Reka dukubikitire mu nkambi ya Kakuma muri Kenya, irimo abantu bava mu bihugu 12 birimo ibihana imbibi na Kenya n'ibindi biri kure yayo mu Rwanda ndetse n'u Burundi. Iyo nkambi ikaba icumbikiye impunzi zirenga 100,000 zidasangiye imico ndetse n'ururimi, ariko zose zikenera kumenya ibibera mu bihugu by'ivuko zavuyemo. None se babigenza gute mu kubona amakuru atandukanye ku bihugu byazo? Mugenzi wacu Siriake Muhawe nayo herutse kugirira urugendo muri iyo nkambi, aganira nabo maze avuye badutegurira inkuru. Iyi ngiyi ni antene nyifatiraho Arabsat, hariho CNN, hariho Al Jazeera, hariho BBC. Iyi ni
uwo ni Dusengimana Felicien umurundi wo muri zone ya mbere muri bloke y'indwi yatanguje umugambi wo kwereka impunzi amakuru yo mu bihugu ziturukamwo nabo bakamuriha amahera. Aha ariko aranyereka antene akoresha zizungurutse inzu abamo. Iriya nayo ni Canal Plus ndiha amahera nkatuma amahera mu Burundi bakayiriha kugira ngo tuyirabe. Iyo nayo iratwereka ishene ziwacu zi Burundi hariho RTNB ndayishira ko na mateleviziyo mu Rwanda hariho televiziyo Rwanda akabiro na televiziyo 10 abo mu biyaga binini barashobora kuraba amakuru yiwabo barashobora kuraba gose abanyarwanda barafiseho amashene 10 yabo baraba. Reka mugo bazutwereke aho byose ubiteranira. Urabona yuko hari ubwoko bwishi bw'amadekodere umuntu araba icagomvye. Nariyumviriye mbona yuko impunzi zikwiye kugira ngo ziraba amakuru aturuka mu bihugu vyabo. So nariyumviriye ko nokora ikintu cyo kuba kusaniriza amashusho y'amateleviziyo avuye mu bihugu vy'iwabo kugira bamenye ibiberayo. Genda bamenye ibiberayo. Ntibicare bari nk'ahantu nko mu mwobo. Aho iyo nishe ni Burundi. Iyi ni RTNB. Aha harimo nk'ikiganiro karubwenge. Ikiganiro cyose kinyuze kuri televiziyo yo Burundi bararaba, turabasha no kuraba amakuru. Iyo ndamubonye nagiye ahantu mu muryango aho nshaka tuvugane na bamwe mu baraba ayo mashini kugira batubwire ico baheza bakunguka. Ico bidufasha ikintu kinini kuko mba turanke iyo nkuru iva ahantu hose uva nk'ubu twari tumaze igihe tutabona n'igihugu ciwacu bera mu gihugu. Turabona RTNB, turabona amashene y'igihugu kibanyi cy'u Rwanda, tukabona imipira bigatuma mu mitwe yacu stress zigabanuka. Umuntu ariko araraba usanga hariho byinshi byahindutse uko yarazi igihugu ugasanga hariho byinshi byahindutse arico gituma usanga bifasha nkatwe usanga abantu bakuriye hanze y'igihugu ugasanga nta byinshi tuzi ku Burundi ugasanga rero nk'iyo turiko turaraba ayo mashene turagenda twiga tumenya tukagenda tumenya no muri bimwe muri kahise ku Burundi dukoresheje ayo mashene. Kugira rero impunzi ishobore kuraba imbonesha kure yifuza iriha amashiringi 1000 ni kuvuga amadolari 10 buri kwezi. Siriyake muhawe nayo mikambi ya Kakuma mu buraruko bushira uburengero bwa Kenya. Urakoze Siriyake muhawe nayo ako karirimbo gasoje iyo nkuru yawe rero aho ikakoma na BBC gahuzamiryango barayumva. Ejo mu kiganiro cy'imvune imvano tuzagaruka ku marushanwa mpuzamahanga aherutse kubera mu Rwanda mu irushanwa rya basketball mu cyiciro cy'abagore ndetse n'abagabo ndetse no muri volleyball. Ntuzacikwe rero ni ku masaha ya saa moya ndetse na saa 4 ku masaha mu Rwanda no mu Burundi. Reka none tujye mu kiganiro baza muganga Wivete Kabatesi aganira ku ndwara y'agapfura cyangwa se ibigoga mu Kirundi. Mwiriweho neza, uno mugoroba turasubiza uwitwahirwa John wanditse abaza ku ndwara ya gapfura cyangwa angine ifata mu mihogo. Turayisobanurirwa na muganga Asensio igira neza. Angine bavuga uturemangingo twa mu mihogo tuba twarwaye. Uturemangingo tukaba turi mu bwinjiriro bw'ubuhumekero mu mihogo. Turarwara infection, virusi cyangwa bakiteri zitandukanye. Hari n'igihe ibyo bita non-infectious wenda biba byatewe n'ibitari infection. Nabyo bishobora kuba byatera kuba mu mihogo umuntu yakumva amabara cyangwa yagizemo infection. Ubwo angine cyangwa gapfura yo iba yatewe n'ubuhe bwoko bwa mikorobe muri ubwo bwose? Ni ukuvuga ngo byose ni bimwe. Twabyita ko ari angine ariko ziba zatewe n'izo virusi zitandukanye cyangwa bakiteri zitandukanye. Ikunze kubaho wenda bakiteri dukunze kumva niyo bita groupe A Streptococcus niyo izwi ishobora no gutera ibibazo nyuma y'igihe, ariko muri no minsi wenda tutuvugana na COVID-19 n'ari hinyura ishobora kuba yagaragaza ikimenyetso nk'icyo ngicyo twakwita ngo ni angine cyangwa izo inflammation zo mu mihogo. N'ayo mavirisi rero yandi za influenza zimwe dusanzwe za kera zagiye zihinduranya nazo ushobora kuba zatera, ariko icyo gihe urumva ko bitewe n'ibindi bimenyetso umurwayi yagaragaje ushobora kumenya ikibazo icyo ari cyo. Ni ukuvuga ngo rero yagize cyangwa gapfura zishobora guterwa n'ibintu byinshi bitandukanye nk'ibyo muvuze? Cyane
ariko nk'indi navuga ya bagiteri bita groupe A Streptococcus ntabwo umuntu aba akorora ni ukuvuga ngo biba biri mu mihogo gusa nanone n'uburyo bigaragara iyo muganga asuzuma akarebamo akabonamo harimo ibintu by'umweru akaba ntadakorora n'ibindi byose ariko iyo ari virisi usanga nta bihari. Ikindi virisi nyine ijyana na bya bimenyetso bimeze nka gripe byo gukorora kwitsamura binyinyira ariko iyo ari bagiteri hari igihe biba biri mu muhogo nta handi hantu biri. Umuntu ashobora kugira umutwe umuriro gucika intege nk'ibimenyetso z'indi infection zose. Muri rusange nuko ibimenyetso biba bimeze. Hari abakunze kuvuga ko indwara ya gapfura mbese iyo ikunze kugaruka kenshi umuntu ntayivuze neza ngo ishobora gutera ibibazo bikomeye ku buzima nibyo? Virisi ubundi nta miti zigira no kuvura ibimenyetso. Iyo wabonye ko ari virisi irimo kubitera nta n'ikibazo k'ingaruka virisi izatera, ariko iyo ari bagiteri ngo twabivugaga iriya ya groupe A Streptococcus n'izindi bagiteri iyo bitavuwe neza bishobora kuba byarafunga mu mihogo iyo byabyimbye cyane umuntu ntabashe no guhumeka. Ariko nanone ushobora kugira ibyo bita mu cyongereza ngo respiratory complications, ni ukuvuga ngo ni infection itifata ikagenda aho yegereye bikaba byateramwo mbese ibibyimba. Ushobora kuba wanarwara kubera ko biba bifite uruhurirane no mu matwi, ukagira infection zo mu matwi, infection zo mu sinezite byo mu mazuru byaturutse aho ngaho. Noneho ikindi ni uko ushobora kugira na meningite mugiga yaturutse aho ngaho kubera ko bifite aho bihuriye. Ikindi ni ibintu biba bidakunze kuba ariko kubera ko byegeranye n'umutsi utwara amaraso mu mutwe hashobora kujyamo amaraso akifundika. Izo ni complication rero zegeranye naho byabera, ariko hari na complication noneho nyuma y'igihe kirekire ku muntu utaravuye neza. Navuga ngo umubiri ukirwanya, ni ukuvuga ngo virisi ifite uburyo yitwara ikaba yateza inflammation mu ngingo, ku mutima cyangwa ku mpyiko, ikaba yareka gukora neza kubera ko ya bagiteri yatumye impyiko yifunga. Hanyuma rero iravurwa ariko ubusanzwe iyi ndwara ya gapfura mu by'ukuri iyo umuntu ataragera aho ngaho iravurwa, uvura ibimenyetso kandi nyuma y'iminsi mike umuntu aba yamaze koroherwa. N'iza antibiyotike dutanga zikaba za kwica ya bagiteri hakiri kare. Iyo umuntu atangiye imiti bitewe n'aho umuntu avurirwa, iyo miti navuga ko haba hari inyigo ziba zaragiye zikorwa cyangwa ubushakashatsi buba bwarakozwe bakavuga ngo bagiteri ivurwa n'uyu muti. Rero hari izo antibiyotike umuntu agenda akoresha kandi nyuma y'iminsi ukareba ko umurwayi yoroherwa. Iyo atorerwa urahindura ukaba wamuha indi itandukanye bitewe n'ibyo urimo gukeka birimo kumutera ikibazo. Kuri iyi ndwara ya gapfura hari inama zihariye mwagira abantu? Iyo wagize ibimenyetso no kwisuzumisha kare kandi ugafata imiti neza, wamara no kuyifata ukamenya ko woroherwa. Iyo utoroherwa ugasubira kwa muganga, kuko iyo utorohewe bishobora kuba byazana za ngaruka zose twavuze kubera ko bitavuwe neza. Muganga Asensio Igiraneza watubwiraga ku ndwara ya gapfura arakoze. Turashimiye kandi na Hirwa John watwandikiye. Kubifuza kubaza kandi mushobora kohereza ibibazo i Kigali ni ku gasanduku k'amabaruwa 2790. Email ni bazamuganga@gmail.com. Muramukeho. Uramukeho Yvette, nawe na muganga mwaganiraga uramo kudusingiza umusozo w'amakuru yacu, ariko ndabona Florentine Kwizera agarutse muri studio kubibutsa amakuru agezweho mpuzamahanga. Florentine. Ngarutse kubibutsa perezida yuko mu Buhinde hari abantu 4 barashwe abandi 2 bagakomereka mu gihe hari umuntu akekwa kuba mu mugwi w'inkozi z'ikibi yarajanywe muri sentare, bigakekwa yuko abamurashe arabo mu mugwi mukeba. Naho umukuru w'umugwi ujejwe agateka kazi na muntu mwishirahamwe mpuzamakungu ONU avuga yuko ibiro vyiwe byasanze hari abantu barenga 350, si 350 rero nkuko nari nabibabwiye kare, baguye mu ntambara imaze imyaka 10 muri Syria. Abo ngo nabamenyekanye ku mugaragaro ariko amatohoza aracabandanya. Naho mu Buholande mwumvise yuko uno munsi isentare yiriwe irumviriza abantu baburiye mu ndege yishirahamwe Malaysian Airlines yaguye hejuru y'ikirere, irashisiwe hejuru y'ikirere ca Ukraine hari muri 2014. Abagirizwa
gutera igisasu ca misile iyo ndege bakaba ari abarusiya 3 n'umunya-Ukraine umwe ariko rero bakaburanywa batahari. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Perezida Joe Biden ahamagarira abantu kwicandagisha coronavirus kuko abataricandagisha ngo batuma ubutunzi buhononekarira ndetse n'amagara y'abantu. President Urakoze Florentine Kwizera. Nanjye nababwira ko Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye mu ijambo rye rya mbere yaravugiye mu nama rusange ya Loni yavuze ko akarere igihugu cye giherereyemo kugarijwe n'ibikorwa by'iterabwoba. Wakoze guhitamo BBC gahuzamiryango ejo n'imvo n'imvano ku cyumweru n'urunani ibice byombi. Ni Prudence Ngyumva wakoze guhitamo BBC gahuzamiryango no kubana natwe muri iki cyumweru cyose. Twafashijwe na Susan Lennon. Merazi cyumweru nziza uraraharyana.